Baphulaphuli ebomini kukhona izinto that defines your personality. Izinto ezichaza ubuwena. Banda kwethu lento iattitude ebendithe ndifuna sincokole ngayo iyonzakalisa ngamanye amaxesha. Lanto ekuthi xa kuthethwe into ethile uve ubani ebuzoba ibingathethwa ngubani nalonto, simply because indlela othetha ngayo iyaziwa ngabantu, whether is it nice or bad, but ezazinto that defines you, your own attitude selisaziwa luluntu, even nendlela owenza ngayo izinto. Ngamanye amaxesha baphulaphuli olunye uhlobo lwabantu lusengathetha into right but with a wrong attitude. Suka lonto ibulale bonke ubuhle balento ebeza nayo nebingabaluncedo kwabanye. Attitude. Umzekelo, awunawuthi xa ubani ebhujelwe mhlawumbi ngumakhulu wakhe omdala, but ufike uthi xa umthuthuzela thuthuzeleka because ebemdala kakade. Then xa emdala meaning makabhubhe ngokwakho ne. And yes, it's true that umakhulu wam mdala, but you can't say that to me xa swelekileyo because usene value kum. Lento kuthiwa yi-attitude. Baphulaphuli attitude kabini. Sometimes lo uthethayo baphulaphuli akathethi wrong, but ingxaki ibe kulo umameleyo. Then intetha yomntu ayi-analyze ngolwakhe uhlobo. Wrong attitude. Baphulaphuli kukhona uhlobo lwabantu abaphilela ukublame everything enziwa ngomnye umuntu. I mean that kind of people eziright izinto only xa zisuka kumbono wabo only. And xa ungathathwa lo mbono wakhe aqumbe kuba esithi bendisazi kakade oba anizuwuthatha umbono wami. Yabona ke lento kuthiwa yi-attitude kusasa nje baphulaphuli. Mandinazise lento yokuba iluxanduva lomnikazi wayo. I must repeat myself. Your attitude can define your personality. Baphulaphuli kukho uhlobo lwabantu abangonwabi behleli kumawabo emakhayeni abo, even sebenemizi yabo nakakade. Uve kusithiwa akanamsindo uyatsha, owakhe umsindo uphuma entungu. Naphi napho akhoyo uba kufika yena andikhathali noba bese kuthethwe kwagqitywana, but kukho abazawuphakamisa isandla besithi masingagqibi umomdala engekafiki, masingagqibi ubhutane engekafiki. Sawuba yini nguye? Wrong attitude. Kodwa abe ehamba inkonzo lomntu. Umuntu baphulaphuli ekungekho nenye into eright xa isuka kwelinye icala. Omnye dashwabule sithi hayi yena kuyabonakala oba uzalwe kwifamily wrong. And that is the wrong attitude. But xa umnikazi wayo engayiboni, instead ebona nina ni wrong, nonke efamilini nizawumthini umuntu okumela kunjalo. Even nasemsebenzini lo muntu unje ufumana uba uphuma kulo angene kulo umsebenzi, and kuyo yonke lemisebenzi ukhala ngabantu abangamfuni or abangakwazi ukusebenza, then nguye kuphela okwaziyo. Akade abe sendaweni esisigxini de ayosweleka kungekho nto ibambekayo ngakwicala lakhe. Uba uyindoda xa kuthiwa makazeke wabona iproblem ebafazini but abe engenaye yena. If umntwana wakhe ufunwa lisoko elifuna ukumzeka, akawubona uzoba right umtshato womntwana wakhe nomfana okanye intombi yasemathileni. Then if unyana uya waqhubeka wazeka, yena uzawungcuthekisa lo mntwana wabantu, embona ubuceleni, embiza ngento yonke engenambeko neyatshintsha umntwana wakhe right. Wrong attitude. But akaziboni. Sasa nje abantu kwethu ininzi into esingayifunda kwi-life kaYesu Kristu, because lento ibubomi ifuna a positive attitude to anyone. Banda kwethu lentetha inganceda kusasa nje, inganceda nabani na bethunana ubani ukuze
ohlukane nokumjonga umuntu kaThixo. Kufuneka bantakwethu umuntu kaThixo sumjonga ngokwestandard, but funeka ubani ubone oba each and everybody is valuable to God. Yiva inhlobo yalowo ukhethwa nguKristu ngokwendlela yokuphatha abanye. John chapter 7 verse 28. Kuba ndithi kuni akukho namnye kwabazelweyo ufana noYohane ngendlela yokuphatha abanye. Inyaniso baphulaphuli yokokuba ufanele ukuthetha njalo ngaye kuba nguye kanye owayemlungiselela indlela nongazange azigwagwise ngokubhaptiza kwakhe de angafuni nokusuka kwisihlalo soko. Kuloko wesuka wanikezela kulowo unamandla kunaye. uYesu yaphinda ukuncoma lo mzalwane kwincwadi kaMatthew chapter 11 verse 11. Inene ndithi phakathi kwabo bazelweyo ngabafazi akuvelanga mkhulu noYohane. Bantakwethu kusasa nje namhlanje ndizothi kuwe uzalelwe ubukhulu phakathi kwefamily yakho. Into nje efunekayo yokokuba ubani atshintshe indlela aphila najonga ngayo abanye. Bethunana xa ujonga even nakwizinto onazo uncede bani. Xa ujonga ngendlela iattitude yakho engeyiyo kwabanye baphulaphuli awuzuba ngumuntu. Xa uzijonga baphulaphuli xa uYesu engafika ungaba ngokholekileyo naphakathi kobuso bakhe. Ndizothi kuwe fana noYohane phambi kobuso bukaYesu khona ukuze ungathi xa ujonga izinto ucinga oba akukho nto enokwenzeka ngaphandle kweapproval yakho. And look at why uYesu emrecommenda uYohane. Why esithi akukho uzelweyo ufana noYohane umbhaptizi. Abazalwane bakhe babalisa kuYohane malunga nokubona kwabo uYesu ebhaptiza. Kodwa zangu uYohane simve esithi sanumnaka because kudala ndikho mna kunaye. But ezinkonzweni baphulaphuli kukho abantu abasabambelele kwinto ethi kukhona abafikayo. Kanti kwaThixo nobufika izolo uyefana nowafika 30 years ago. Because nonke nisemzini kabawo and into enidibanisayo lukholo kuphela. The attitude of John was so perfect. Yiva emva kwemibuzo malunga noYesu elinene lathi akukho bani unokwenza oko engaveli emazulwini. Bethunana akukho bani unokukholwa engatsalwanga inceba kaThixo. Bantakwethu singafunda kule attitude yelinene because ethandile ngawayithendima umbhaptizi apha then ungubani wena because nguye owayesenza lo msebenzi kwaye abantu babembiza njalo besithi unguYohane umbhaptizi. Sasa nje ndizothi ke zibuze namhlanje oba kodwa kube nini nabantu bakaThixo bencina ngawe ngenxa yendlela obajonga ngayo. Kutheni lento uhlala ufuna kube nguwe osesibaneni kunabanye. Bantakwethu ndizothi kuwe fana neband edlala umngqungqo womculo. Emculweni kukhona the best people abadlala insimbi zomculo ngokwahlukana. Kodwa asibaboni begilana. Instead usawubone kuvela bemnye ngexesha ngaphambili. Kunjalo nje abathi xa kuvele omnye ngaphambili uve besithi siyaye ukudlala ingoma thina ngoba asiveli. Ubomi baphulaphuli buphilwa ngokubambisana. Not always about you kuphela. Izinto ezikonwabisayo mazingakonwabisi kuba ugile abanye ukuze ube sempumelelweni wena. Then you can't call that as ulonwabo. Never. Awukwazi konwatyiswa zincwina zabanye abantu ngenxa yeattitude yakho. Yewethu abantu bakaThixo ubajonga ngoluphi uhlobo okanye mhlawumbi ubajonga ngolo hlobo awuhlukanga kulo mfo sithetha ngaye namhlanje uHamani. Kutheni lento ufuna oba wonke ubani? Kutheni lento ufuna ngolo hlobo okokuba wonke ubani? Ngiyayiphinda lento aqubude kuwe ukuze wena wonwabe. Why? Emhlabeni kukho abaphilela ukujonga abanye indlela abenza ngayo izinto phambi kwakho. Bethunana ngiyayiphinda lento kusasa nje. Ngiyayiphinda lento ukungaqubudi kukaNahamani kuMordekhai baphulaphuli yamenzela ilishwa lonto ebomini bakhe. Kakade baphulaphuli siphila phakathi kwabantu abafuna sithi praise them ukuze ubomi bube impumelelo. Yes, akho nto wrong ukuthobela lo unegunya, but ukuqubuda as praising the person is another thing because abanye abantu
bathi bakuncedwa nguThixo suka banyathela abanye ngokuba ngcikive. Bantakwethu uHaman, he ended up saying, I can't deal with him only, but yonke imilowo yendlu yakhe. Kanti akazange ngoba ngokwenza njalo uzibizela inqumbo kaThixo ngento ebingalungiseka. Attitude, ububi bayo benze ezo zinto. Mntakwethu, kukho bangakubulisi, never mind of them, because baninzi abakubulisayo ube ungabazi nokubazi. Uba wakhe wambona umuntu othi xa ejonge kuwe akwenza intlupheko yakho ibe ngathi ibonwa lelizwe lonke, just njengenxa yendlela akujonge ngayo, akwenze uzifile very small, uzifile umncinci. But sibuze lo mbuzo, did you lose anything ngokujongwa njalo? Why did you care? Ikhona into ekulahlekele ngokujongwa ngolo hlobo? Our bad attitude. Our bad attitude. Yayiphinda lento. But ndizothi noba abantu babe ne bad attitude kuwe, but wena have the good one. Umuntu xa kwenzela ezo zinto, be free. Ndiyaphinda. Umuntu xa ekwenzela ezo zinto baphulaphuli, be free, because akenziwa nguwe, but uyalawulwa. Unomnikazi wakhe okanye unendawo abhilonga kuyo vele. Be at a point in your life at where you don't care of what people say about you. Yiba kwindawo apha ebomini apho ungakhathali uba abantu bathini ngawe. Yayiphinda lento. They just don't matter, but develop right attitude instead of bad. Xa usenza okuhle emehlweni kaThixo, then uThixo obona emfihlakalweni will promote you emehlweni nawezitha zakho nakakade, because yena enguThixo uthe elizwini lakhe nxibana ukuthobeka kwenhliziyo. Impumelelo yakho esuka kuThixo ayinakunqandwa bani xa ixesha layo lifikile kuwe. Noba ungaphuma ungena baphulaphuli ufuna umsebenzi kuthi sekungathi uzawufumana, but ufuna imali yebribe ungabi nayo, kodwa ndizothi suphela amandla. Your good attitude ayinotshintshwa ngabantu abane bad attitude. Ithi incwadi kaPawulos yokuqala kaPetros wokuqala chapter 5 verse 6, zithobeni phansi kwesandla sikaThixo sinamandla ukuze yena aniphakamise ngexesha elifanelekileyo. Bethunana uyaphakamisa uThixo. Noba imeko zelizwe ziyeyiphina inhlobo, kodwa sikhonza uThixo ongumphakamisi. Mntakwethu, ixesha elifanelekileyo for wena lisemnyango, kwaye la kufika akukho bani ungalinqandayo. Don't measure yourself with other people, because that will change your attitude into bad. Baphulaphuli, hamba noThixo namhlanje. Baphulaphuli, ndizothi hamba noThixo namhlanje. Iyona nto eyanceda baphulaphuli, eyanceda uMordekhai ezintweni zonke yaba kukuba nebad, kukuba ne-good attitude out of bad attitude. Jonga nansi indoda ebilithenjwa ihlala phambi kokumkani imihla ngemihla iyokuxhonywa kumthi ebiwuthathele ukuxhoma yona. Baphulaphuli, iintshaba zethu uThixo uzenza njalo la kufika ixesha. Lihambe lifika ixesha loba uThixo aziguqula izinto, ngoba baphulaphuli inyaniso yokokuba sikhonza uThixo oguqula izinto.